Елімізге ресми сапармен келген Швейцария конфедерациясының президенті қаржы министрі Ули Маурердің Ақордада мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевпен салтанатты қабылдау сәтін дәл қазір тікелей эфирде назарларыңызға ұсынамыз.
Құрметті көрермендер, сіздер елімізге ресми сапармен келген Швейцария конфедерациясының президенті, қаржы министрі Ули Маурердің ақордада мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың салтанатты қабылдау сәтін көрдіңіздер. Хабарымызды жалғастырамыз.